Вырӑнта татса парайман ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Олег Николаев ҫакнашкал тӗлпулусем тӑтӑшах ирттерет. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗр строительствине Муркаш районӗнче ача сачӗ туса парасса кӗтекенсен, юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансен тата ыттисен ыйтӑвӗсене тишкерчӗ. Юлия Федоровӑпа Раиса Соколова Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килсе ҫитнӗ. Хусан, Ушкӑнь тата Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗсене пӗрлештерекен ҫулсем шӑтӑк-путӑк ӑшне путнипе кӑмӑлсӑр вӗсем. Арканнӑ ҫул ҫуран ҫӳрекенсене, водительсене те йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Олег Николаев ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Эпир ҫак ҫула плана кӗртесшӗн. Хальлӗхе укҫине уйӑрса хуман ҫулӗ ҫине, но ҫитес вӑхӑтра халь проектно-сметная документаци экспертизӑран тухса пӗтет ҫывӑх вӑхӑтра. Ҫавна тухса пӗтсен кӑна эпир укҫине палӑртса хӑварма пултаратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра тухса пӗтет, вара енчен те йӗркеллӗ пулсан килес ҫул, если экономика питӗ япӑхланса каймасан, март уйӑхӗнче укҫине вара парса хуратпӑр та тин вара килес ҫулах все тума пуҫлатпӑр, тен туса та пӗтерет. Муркаш районӗнчен килнӗ Светлана Никитина ҫӗклекен ыйту та ҫивӗч. Виҫӗ ача амӑшӗ Москакасси ялӗнче ача сачӗ ҫуккипе килнӗ йышӑну пӳлӗмне. Ҫийӗнче каятпӑр халь. Халь урине ҫӳретпӗр. Автобуспа та пӗр каран ҫуран та пур. Ачисем нумай халь, рождаемость повышаются темелле халь пирӗн районра. Шел пулин те, проектно-сметной документацине никак экспертизӑран тухаймасть пирӗн район администрацийӗ. Да, ҫавӑнта тухаймасть. Да, ҫавӑнта тухаймасть. Значит, вӗсем хатӗрленӳ ӗҫӗсене япӑхрах ирттерсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа атьӑр капла эпир вара сирӗнпе ҫавӑн пек калаҫса калатпӑр. Сирӗн ыйтупа эпир, значит, сирӗн ыйтупа тепӗр хутчен сейчас илетпӗр контроле мӗнле вӗсем ӗҫлеҫ проектно-сметной документаципе пирӗн сирӗн тӗллев ӗнтӗ кӑҫал ҫак проектно-сметной документацисене туса пӗтерсе кирлӗ енлӗ экспертизӑсем илес пулать. Вара килес ҫул вара малалла мӗн тумаллине эпир сирӗнпе тишкерсе ӑнланма пултаратпӑр. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 50-мӗш ҫурта 2015-мӗш ҫулта юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Ӑна ҫынсене юхӑннӑ ҫуртран куҫармалли программӑна кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Надежда Фиалковӑна ҫитес ҫул ака-пуш уйӑхӗсенче ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерме шантарчӗ. Паян татса парайман ыйтусене вара министерствӑсемпе ведомствӑсем пӑхса тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрӗ.